Вери ше же святи Трифун охранює од вилївох, же чува урожай и же є защитнїк винїцарох, а славя го продукователє вина и качмаре. То и час рока кед ше пошвеца винїца, алє и коштує прешлорочне вино. Гваря стари винаре же початок доброго вина нє у пиньвици, алє у винїци. А винїца сама по себе виложена природи и природним зявеньом, и кед рок подли, знаме же и вино нє будзе найлєпше. Прето ше велї людзе модля своїм нєбеским защитнїком. На нєшкайши дзень модлїме ше святому Трифунови же би помогнул и потримал нашо молитви у охрани тей Соколовей винїци. Гоч тот датум нє означени зоз червеним у календару, у винїцарских крайох ше преславює зоз символичним орезованьом виновей лози. Орежеме тото цо од вонї. То лоньска була луца. То вирежеме цали тот. И тераз зме ту зохабели єдну замену, як то за други рок, то идзе на два ока, а тото зохабиме за луцу котра будзе родиц. З тим же и на тим малим, цо за лонї, за рок ше зохаби, и на нїй будзе родзиц. Прешла сезона була успишна, кед ше патри на квалитет вина, а як ше у народзе вери, кед хвиля похмарена и нєвигодна, як цо була вчера, мож обчековац родни и добри рок, як за грозно, так и за вино.